عسلامة les sportifs، معكم محمد شاوش، leader sport running Décathlon. بديت ال course à pied باش نحي stress. جات ايامات نخرج نجري بالطرف بالطرف حتى لين وليت معناها expert. من اللي احسن circuits اللي نعمل فيهم جو، déjà قراب للدار على الاخر، هما صنهاجة. راني كارتاج édition نتاع عمناول و l'édition حتى نتاع قبل كي كانت 12 كيلومتر. les blessures هما اخيب حاجة يصيروا في course à pied. صارت لي blessure في ال tendon rotulien ومرة في ال tarse، هذوك من اخيب الحاجات. L'Ultra Mirage اللي هو course فيه 100 كيلومتر، course d'ultra-fond déjà في الصحراء. السنة deuxième édition، ان شاء الله العام الجاي troisième édition نكون حاضر. Pour éviter ال blessures والحكايات الخايبة اللي تصير في course à pied، ننصحكم انكم تعملوا renforcement musculaire. ما نتحمسوش برشا، بالسياسة بالسياسه، pas par pas، حتى لين نخلطوا les objectifs تاعنا. ال course à pied ولا لي كل mode de vie. نقوم الصباح نمشي نجري باش نجم نكمل نهاري، باش نجاري les stress، باش نجاري برشا حاجات. Kalenji Kiprun Fast هذا déjà نعمل بيه في presque 4 séances hebdomadaires، quelles que soient les séances endurance fondamentale ولا séance fractionnée ولا séance au seuil، زاد les sorties longues. Bon، chaussure هذايا chaussure légère، presque 280 grammes en pointure 43. L'amortissement، technique d'amortissement اللي فيه c'est un anneau جاية من تحت ال talon، Q-ring comme ça، adapté tout type de foulée، pronateur، supinateur et foulée neutre. Bekele trail 100 كيلومتر trail، course matinale. N'hésitez pas باش تبداو ال course à pied ومرحبا بكم في Décathlon.